ʻO wai ka pō mahina? Lewa nāna. Wahi a Kepelino, ua ʻeʻelekū ka lani i nā ao ua, a ua ʻeʻelekū hoʻi nā lau o nā lāʻau a me nā mea ulu i ke oʻo. ʻEʻelekū nā lau o nā lāʻau i ka noke a ka ua ma nā lā o Hoʻoilo. ʻEloʻelo ka lani, pehuea mai ka makani Kona, ma ia malama ʻonana, ʻeʻelekū ka lani i nā ao, likoliko mai nā mea ulu o kēlā ʻano a o kēia ʻano, noho i ka malu o ka mehana ke ʻano ʻonana, lewa nana, ʻo Nana ka malama. ʻO ʻOlepau ka pō mahina. ʻO ka ʻole ia. Mai ʻOlekūkahi nō a hiki i ʻOlepau ka mea o ka ʻole. Ua hiki akula i ka lā hope o nā ʻole. ʻO ʻOlepau ka lā 23 o ke anahulu hōʻemi. ʻO ʻOlepau ka pō mahina. ʻOle pau. Ma nā pō ʻole, he mau pō waiwai ʻole nō ia, ma muli o ka manaʻo o ka ʻole, ʻo ia hoʻi, he nele. He manawa waele nō ia, a he pō maikaʻi loa no ke kilo ʻana i ko kākou mau hoa. E nānā mai. Ka lawaiʻa no nā mahina ʻole. He waiwai ʻole nō hoʻi ia mau pō ma ke kai. He mau lā kai kō. Ma kahi o ia mau pō, ʻo ka maʻamau holo ka ʻūʻū. Ke āholehole. A me ka ʻāweoweo. Ka hoʻomana Hawaiʻi. ʻO ʻOlepau ka pō mahina. I ka wā kahiko, ka wā o ka hoʻomana Hawaiʻi kahiko, ua kapu ia pō no Kanaloa. ʻO ke kapu Kanaloa, kapu ʻia hoʻi ke kapu Kāloa, ʻo ke kapu kolu ia o ka pōʻaiapuni. ʻElua pō kapu no ke akua ʻo Kanaloa, ʻo ia hoʻi ʻo ʻOlepau a me Kāloa-kūkahi. No laila, hoʻomaka ke kapu ma ka pō ʻo ʻOlepau a noa aku kēia kapu ma ke ao ʻana aʻe o Kāloa-kūlua. ʻO ʻOlepau ka pō mahina.